السلام عليكم، واش راكم؟ بالكو تكومباريوني لهذوك الحاجة أساسية. بورتو كنت رايحة عند الدونتيست، قلت له دير لي كاش عفسة هكذا باش تسمى يعني واقيلا ما تحبوش كاسكيتي. شوف ها عندي نسجل حاجة أساسية بصح كما يقولوا مودرنيست. نتوجه لكاع لي زانترنوت c'est-à-dire التوعية في انترنت و tous les gens who maybe will see what I am doing. اولا انا حابه نترشح يعني مش باقي بديت ننسى نترشح لي زيليكسيون الانتخابات الجايه ان شاء الله بربي. وقبل ما تجي هذيك ربيعه هذيك اللي دايره قوطي فوق راسها هذيك القفع، وقبل ما تجي هذيك لا دودو لا ديسبارو تبدا ربي تخدم على بالكم في السريه. ديك يا دي زيليكسيون ولا سيكسبريم با ما فهمتش ولا غير ما فهمتش كش ما يتبروفيتي في دراهم الجزائر في بلاد واحده اخرى. منين جاو هاد الدراهم؟ قالك زادت في كوري هكذا قالوا في خراطه في كوري. ولات مدام مواج وين تروح تقول خدمت عندي اساسيه الحمد لله حلت دراهمي. يا ولادي يا بناتي لو كان نولي انا رئيسه دابور الماتريسيتي والغاز باطل. Déjà, comme premièrement, la climatisation remboursée par la sécurité sociale puisqu'on a une seule saison safe. Troisième point, évidemment, la liberté d'expression. Pour l'expression, il faudra attendre, parce que c'est pas demain la veille. Quatrièmement, les jeunes اللي عندهم 20 سنة وما يخدموش ندخلهم في الشركة الوطنية. هذا أولا، وثانيا نعطي لهم le RMIA revenu minimum d'insertion à l'algérienne 15,000 دينار شاكان. كي تشوفوا البي بي تاعنا انا نخصو كي طلابين. البارح كنت نضحك هكذا قال لي واحد قال لي الغوله، قلت له يوصلك وسواد السعد مسود يا وجه الكرابا. كان يتبع فيا كي شافني حاجه باسكو باينه. شوفوا كنحي برك الشابون شتو ساسيه. Alors voilà, en langue française, le gaz, l'électricité, l'eau, c'est gratuit. Voilà. Les mairies, elles seront tenues que par des femmes. Que par des femmes. Le parti taï, c'est le PDE. C'est-à-dire qu'il faut avancer de l'avant. L'avant. ماشي لافيان رميها دي بنتي لافيان حمارة تخا ما ركباتوش هاي طامعة في لافيان. شكون يديك في لافيان خي قفا يا خي. Politiquement, je vais réactiver les relations entre l'Algérie et la Mongolie extérieure. Je vais créer un nouvel organisme international où siégeront uniquement les pays africains pour pouvoir gérer leurs richesses ainsi que gérer le côté sociopolitique qui est très important de l'Algérie. ثالثا je vais faire la chasse au حركي ماسكي باسكو عندي جابوا لي ابليكاسيون غير حركي يجوز قدامي تصوني كوت تري شير. سينون واش نقول لكم يا بناتي يا ولادي الحاجه اساسيه يعني ولا 80 سنه صح. قالوا لي ان شاء الله ربي يطول لك في العمر 20 سنه نرجعكم للبلاد بخوبر. شوفوا نقول لكم حاجه، الشماع interdite parce que الشماع كي تشمو ترمو par terre ça devient des petites dégueulasseries pleines de microbes. Qu'est-ce qu'on va faire Tanit? Par exemple, on va enlever tous les mendiants, on va les faire vivre dans une vie extraordinaire. C'est pour ça qu'on va vous rajouter des impôts pour construire un grand hôpital à ciel fermé gratuit
pour les gens qui n'ont plus, pour les gens qui ont perdu la raison, l'argent, l'amour, la vie. On fait pas la vie, hein, on va pas héberger des morts, là, يرحمهم. وبالك تفوتوا على ربيعة مسربسة. Alors Dodon, احنا كي وين كنتم؟ هيا sur ce, je vous embrasse, je vous salue, hein, d'accord? Votez Sassia, votez-moi. Écoute-moi, tu iras très loin, tu iras très loin, tu voleras comme un oiseau, il est libre l'Algérien.